pwedeng promo, di ko itatago. Kasi pagbago sa Bacolod dapat alam mo. Taga Bacolod to, update ko kayo. Bagong kainan, bagong lugar lahat dito. Mula Ayala, SM hanggang Villamonte, Amusement Park, events akong front row. Laging kaya like, comment, subscribe na kayo. Para walang bago na ang mismo dito. Sa Bacolod may walk, may rides na bago. Ferris wheel sa gabi, kita mo buong city glow. Sa Negros Museo may exhibit ngayon. Army lokal, suportahan mo doon. Bagong branch ni Galea, pila na naman pero may bago sila. Kahit mga overload daw. Sa Capitol Lagoon may night market na. Street food, may maskers, kumpleto na. Kaya bell mo yun, huwag kang papahuli. Para sa next gala mo may plano ka na rin. Hindi puro chismis, may value tong vlog. Taga Bacolod to, info na may swag. Taga Bacolod to. Thank you kita. Hello guys, welcome back sa Bagutang Vlog. So malakataka tadi guys pa Upper East. Puto-puta mo sa akong guys. Hello kamutanan, God bless. Diri ko galit na nao guys sa may Bangka Sentral. Pa Burgos na. Area sa Piakya. Pa Lupwes. Magsakay ka sa jeep yung Bangka Sentral pa Upper East. O si Ma'am Linchin, no? Ma'am Linchin! Diba, yung walking ni Ma'am Linchin, no? Ma'am Linchin! Lumayo. Ma'am Linchin! Port Road na tigali Port Road. Pero Bangka Sentral ilagay na panahon. Puros tangay. Hashtag I love Bacolod. Sa una guys, sa rin train. Paano siya guys, oh, pa Burgos Market. So ini siya, oh, ano ni siya nga building, Kingston Sky Garden. Ginaubra. Tallest residential, Mega World's tallest residential. Saturday daw kajutay. Ako Saturday subong guys, pero daw hindi mo nakadamo ang Galagaw. Tabi malantaw tadi sa tiyak. May ka football, may. Away, may ka football. Sige. May ka ano lang pasa-pasa bula. Dili lang kay kadamo sang salakyan. Wah, mega food.
Galing pamilya, inkorporada oh. Hello! Pumayong ilang ano daw oh. Hoy! Mga amiga ko oh. Hello! Bo may tent yaw sa piyak yaw, may tent yaw. Boy sa amiga ko no, subong ano, bo no. Bo. Hindi, Chara! Bo, na-cry sao? Na-cry ka? Dasig na? Ha? Na-cry sao? Dasig. Gama, oy, siya yan. Way, may ka football man. Doda mo, uyab nga ka-jogging mo na. Wala may football subong guys. Wara. Uya sa. Kami kini nila mo naman nilang grass oh, kin lawn mower nila.